Bu hafta son yılların en hızlı gelişim gösteren bölgelerinden biri olan Ataşehir'deyiz. HT Emlak Batı Ataşehir'i gezdi, emlak piyasasına dair her şeyi sizin için öğrendi. Burası İstanbul Anadolu yakasında yükselen şehir olarak da tanınan Ataşehir. Şimdi bu ilçenin batı tarafını daha yakından tanıma zamanı. Batı Ataşehir şu anda Anadolu yakasında, böyle taşı attığın zaman Anadolu yakasının ortasına düşeceği yerdir esasında. Ve konut olarak da en doğru gelişen bölgesi şu anda Batı Ataşehir. Bildiğiniz gibi Anadolu yakası eskiden Bağdat Caddesi, Acıbadem ağırlıklıydı. Şu anda ticari yerler Kozyatağı'ydı, Kavacık'tı ama konutun merkezi Ataşehir oldu şu anda ve Batı Ataşehir'de yeni Ataşehir. Son 4-5 yılın Ataşehir. 90'lı yıllarda başlayan eski Ataşehir, Emlak Bankası ile başlayan modern şehircilik çerçevesinde bir proje. O dönemde iyi mimarların, yabancı mimarların da şehir planlamasıyla ilave ettikleri güzel bir şehir gelişimi. Batı Ataşehir'de son 5 yılda Türkiye'deki meşhur güzel bir gayrimenkul patlamasındaki en güzel yaşam yerlerinden birisi. 10 yıl önce tabii şöyle, özellikle emlak sektörü biliyorsunuz 2001 krizinde birden çakıldı. 2000'de biraz hareketliydik. 2004'ün Nisan'ından sonra özellikle 2005'in sonlarına doğru bir büyük patlama sırasında Batı Ataşehir projesi ortaya çıktı. 2004'ün başlarında buralarda arsa fiyatları çok ucuzdu. Fakat 2005'teki gayrimenkul patlamasının arkasından birden 2005, 2006 ve 2007'de özellikle fiyatlar fırladı. Daha sonra 2008 kriziyle, global krizle biraz piyasa bir iki etkilendi ama son bir yıldır tekrar Batı Ataşehir'de özellikle fiyatlar yükseldi. Batı Ataşehir'de genelde büyük parseller şeklinde biraz finans merkezi projesiyle beraber zaten bölgenin ihtiyacı özellikle deprem sonrası sağlıklı yeni binalar çerçevesinde Toplu Konut İdaresi'nin öncülüğünde çok güzel, modern ve insanların da ihtiyaç duyduğu yüksek rezidans blokları, alışveriş merkezleri, modern konutlar, yüzme havuzlu, alışveriş merkezli siteler ki Türk insanının özlediği bir yaşam şekli burada da ortaya çıktı. Acaba bölgedeki arsa ve konut fiyatları nasıl? Arsa değerleri şöyle, Anadolu yakasında en kıymetli yerler E5 kenarı yaklaşık $3.000 mertebesinde. Fakat bazı spot noktalarda özellikle Batı Ataşehir'in önemli noktalarında $5.000 mertebesinde arsa fiyatları var. Eski konutların fiyatları yaklaşık 2000 TL metrekare bazında, brüt olarak ben söylüyorum. Yeni konutlarda demin de bahsettiğimiz gibi 4000, 5000, 6000 TL metrekare fiyatlar konuşuluyor ve bu fiyatlardan işlem görüyor. Hadi şimdi Batı Ataşehir'deki bir daireyi beraber gezelim. Evet, Ataşehir'de 85 metrekare bir daire gezeceğiz şimdi. Bir residence dairesi. Burayı sizden dinleyelim. Tabii. Şimdi Ataşehir bölgesinde yeni yapılaşmalar içerisinde residence tipi bir binadayız şu anda. Bunun dışında normal diğer konut binaları da var. Burası 85 metrekarelik bir residence, 2+1 bir daire. Bu yüksek bir blok. Burada açık mutfak ve salon. Bu arada küçük bir odası ve küçük bir yatak odası var. Buranın özelliği, üst kattayız şu anda. Hafif deniz manzarası var. Önü kapanmaz bir manzarası var. Burası 85 metrekarelik bir daire. Salonu yaklaşık 30 metrekare. Gördüğünüz gibi yer döşemeleri lamine parkedir burası. Lamine dediğimiz üstü orijinal ahşap, altı endüstriyel bir şekildedir. O zaman odalara da bir bakalım. Ondan sonra fiyatını konuşalım. Peki. Yatak odasına geldik. Evet, gördüğünüz gibi ferah bir yatak odası. Özellikle bu yerlere kadar cam olması mekanlara çok güzel ışık veriyor. İnsanlar artık aydınlık yerlerden hoşlanıyorlar. Küçük pencerelerden sıkılmaya başladı. Biraz da artık kalktığımız zaman burada sabah kalkmak çok keyifli.
karşıda hatta biraz deniz manzaramız var. Burada biraz yeşillik ve Ataşehir, eski Ataşehir manzaramız var. Burası da yaklaşık 22-23 metrekarelik bir yatak odası. Peki bu ev ne kadar? Bu evin fiyatı şu sıralar biraz yükseldik. 550 milyar civarında. Yani metrekaresi yaklaşık 6.000 TL ya da 4.000 dolara falan geliyor. Ataşehir'in her yerinde 550 bin lira değil. Daha Değil. ucuz uygunları da var diyorsunuz. Kesinlikle. Zaten burada da var aynı şekilde. Burası rezidans dairesi. Bir de buranın normal konut kısmı var. Oradaki fiyatlar 450 bin lira mertebesinde. Yine 85 metrekarelik bir konut. Şimdi satılık fiyatlarını kısmen öğrendik. Kiralık ne kadar? Şu dairenin, rezidans dairesinin kiralık fiyatı bu sıralar 2500 TL mertebesinde. Fakat Batı Ataşehir'de normal konut 3+1 yine yeni sitede bir konutu bugünlerde 1800-2000 TL arasında bulmak mümkün. Aidatları da soralım hemen. Buranın aidatı 506 TL. Bunun içine sadece güvenlik dahil. Burada merkezi bir ısıtma sistemi var. Isıtma, su ve elektrik, tabii kendi aboneliği. Isıtma merkezi, bunlar ayrıca 506 liranın üstüne. üstüne biniyor. Evet. ...6570